Tere! Sa ju tead, et maja suurust saab mõõta ruutmeetrites, et kui suur on maja üldpind. Selle järgi saab siis enam-vähem teada, kui suur on maja. Mille järgi veel võiks määrata maja suurust? Pakun välja siin ühe parameetri, mille põhjal on äkki samuti võimalik määrata maja suurust. Parameetriks on majas olevate lülitite arv ja teen siin nüüd ühe katse, esitan väljakutse ja vaatame, kui palju lüliteid siin majas on. Et kui sinu majas või sul mõne tuttava majas on rohkem lüliteid, siis anna mulle teada, palju kokku said. Nii et lähme testile. Lülitame kõigepealt sisse siis esimese lülitina peavoolu kaitsme. Esimene lüliti. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Viis. Kuus. Käime siin pool ära. Seitse. See on ka lüliti. Kaheksa. Siin ka mõni lüliti on. Üheksa. Kümme. Mis lüliti see on? Üksteist. Kaksteist. Nii, teine korrus. Kolmteist. Neliteist. Viisteist. Kuusteist. 17. 17 vist praegu rohkem siin ei märganud. Liigume edasi. 18. Ära sa arva, et majal tiir peal on. Kliente veel ka ei ole tulnud, nii et lähme teise tiiba edasi. Nii, 17 lülitit on lülitatud. Vaatame, mis siin sahvris on. On sahtar. Sahvris võiks ka lüliti olla. Okei. Sahvris lülitit ei ole. Pettumus. Pettumus. Siin võib rekordist puudu tulla. Teist. Aga liigume edasi. Kõrvalhoone tiiba. See on majaga ühendatud. Saunad, garaasid. 18. 19. 19. Oho! 20. 21. 22. Siit tuli kolm lülitit kohe. 22. Sassi läheb või läheb, ma ei tea. Igast tahes praegu on nagu 22. Nii, siin ei ole. Liigume edasi. Sauna... Puhkeruum, eesruum. 22. Nii. 23. 23. On seda. Siin on ka lahe lülitisüsteem. 24. No ma ei tea, lüliti on, ma loen ta ära. On juriidiliselt korrektne. 24. Mis siin on? 25. See on ikka ka kahtlane lüliti. 25. Niimoodi. Nii, siin on lüliti. 26. 27. Saun. Siin on sahver. Igal juhul ruum on olemas, kõik sa ja saad mida iganes vinged teha. 28. Ma ei tea, mida see lülitas, aga õue tuld äkki. 29.
no 30 tuleb täis saada, aga siin tuleb mingi lüliti veel leida. 29, 29. No ei ole uue lülitit. No nii, väike pettumus. 30 täis ma praegu ei saanud. Kindlasti siin ma arvan, siin see üks lüliti kusagil on. Nii, kui sa nüüd veel ära ei arvanud, siis olen Kopli kääral. Väga vinge koht. Soomo serval Kõppujõe ääres. Maja on uhke, võimas, suur. Kivi maja. Tule vaata järgi. Vaata infot kuulutusest. Ja kui sul on maja, kus on rohkem lüliteid, siis anna mulle teada. Tšau! Ja ma leidsin nüüd selle maja 30. lüliti ka ülesse.